Danggit. Danggit eh. Wala kang tama dyan. Nakabidyo ka. Dating! Yung kasi sa amin, yung danggit eh. Bastos yun. Nakalive ba yan? Ay, Alex lang pala. Bastos yun. Bawa parang naging bastos yung danggit. Kasi may danggit eh. Kasi yung gite sa amin, bastos yun. Alam mo yung danggite? Danggit eh. Yung gite kasi sa amin, Ano? ano yun? Ano? Basta bastos yun. Ay, hindi na bonggi. Ay, Bastos nga yun. Kaya pag danggit eh, natatawa ko. Ako lang yung danggit. ano yung danggit? Yung danggit eh, bastos yun. Ano nga? Ay, yung gite sa amin kasi, Dan, wala naglabo yung plato mo dati. poking ina yun.